Lakitan nga pwede makitawag city pwede ko ang estudyante nga. Laoy na mara. Jesus, no, oh my God, Lord, lang, naglinog lang, love, Jesus Christ, Jesus, makatras ka pa. Dili na, itawag, balik ko, Lord Jesus Christ, Lord Jesus Christ, Lord. Lang, kusog ka ayo, ang linog lang. Lord Jesus. Relax. Lord Jesus Christ. Relax. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Naapagid ni sa bridge. Lord. Ito, saan nga to? Wala. Away, car, sorry. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Pitsa. Lord. Shit, sis. Okay ra mo, kuya? Lord. Anong umaayo buhaton, day? Wait lang. Tawag ka man lang, day. Lang, manaog, mi? Manaog kita, guro. Manaog to, sis. The bridge, sis. Ha? Let's go down. Dili, uy. Let's go down. Panigo naman ako sa kanan.